Sumaq Jesus nillayqa, utqaymanñam kutipamunqa, inti killa hamullaptinqa, cielomanta urmaykamunqa. Inti killa hamullaptinqa, cielomanta urmaykamunqa. Imaninkim purimasilla, kay pachapi qipaykuspayki. Imaninkim tiyaqmasillay, Jesus mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaqmasillay, Jesus mana pusasuptiki. Señornillay kutimuptinqa, urqukunam tuñirimunqa, qaqakunam rakirikunqa, llapa sacham chipqarikunqa. Qaqakunam rakirikunqa, llapa sacham chipqarikunqa. Imaninkim puriqmasillay, kay pachapi qipaykuspayki. Imaninkim tiyaqmasillay, Jesus mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaqmasillay, Jesus mana pusasuptiki. Señornillay kutimuptinqa, chaskakunam wichirimunqa, rumikunam takanakunqa, allpakunam kicharikunqa. Rumikunam takanakunqa, allpakunam kicharikunqa. Imaninkim puriqmasillay, kay pachapi qipaykuspayki. Imaninkim tiyaqmasillay, Jesus mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaqmasillay, Jesus mana pusasuptiki. Señornillay kutimuptinqa, tukuy runam waqaykullanqa, llapallanmi ayqikullanqa, qaqatapas pakawayninqa. Llapallanmi ayqikullanqa, qaqatapas pakawayninqa. Imaninkim puriqmasillay, kay pachapi qipaykuspayki. Imaninkim tiyaqmasillay, Jesus mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaqmasillay, Jesus mana pusasuptiki. Uyarikuy runamasillay, iñikullay chaskikusunki. Jesusniqa kuyakusqallay, kaymantaqa salvaykusunki. Jesusniqa kuyakusqallay, kaymantaqa salvaykusunki. Imaninkim puriqmasillay, kay pachapi qipaykuspayki. Imaninkim tiyaqmasillay, Dios Taytanchikqa mana pusasuptiki. Aleluya, maskasun Dios Taytanchikta astawanraq masta. Mana pusasuptiki. Imaninkim kay pachapi qipaykuspayki. Aleluya, Dios Taytaqa kayllañam kutimunan. Gloria al Señor. Aleluya, maskasun ya Dios Taytanchikta turikuna ñaykuna sapa punchaw. Aleluya. Qatikusunchik Dios Taytanchikta. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Ima suma Dios Taytanchik. Amén. Chaynaqa kaykamaya ñuqawan turiykuna ñaykuna. Amén. Hermananchik Anita corokunawan takichiwasun kunan tarde. Gloria al Señor. Aleluya, gloria a Dios. Dios taytanchik, ñañaykuna, turiykuna, saminchasunkichik kay sumaq punchawpi, amén. Kusikuchkanchik Dios taytanchikta yupaychaspanchik, amén. Ñuqawanpas ñañaykuna, turiykuna takiykusunchik mas takikunawan, amén. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Kunan puni akllakuykuy, pim sirvinaykita, ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Kunan puni akllakuykuy, pim sirvinaykita, ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqapi. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqapi. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Kikin Señor Jesusllam almayki salvaqa. Kikin Señor Jesusllam almayki salvaqa. Paypim tarinki almaykipaq salvacionta. Paypim tarinki almaykipaq salvacionta. Diosnillaypa qillqanqa kawsaq chuya simim. Diosnillaypa qillqanqa kawsaq chuya simim. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Kunan puni akllakuykuy, pim sirvinaykita, ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Kunan puni akllakuykuy, pim sirvinaykita, ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqapi. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqapi. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Kikin Señor Jesusllam almayki salvaqa. Kikin Señor Jesusllam almayki salvaqa. Paypim tarinki almaykipaq salvacionta. Paypim tarinki almaykipaq salvacionta. Diosnillaypa qillqanqa kawsaq chuya simim. Diosnillaypa qillqanqa kawsaq chuya simim. Paypim tarinki almaykipaq salvacionta. Paypim tarinki almaykipaq salvacionta. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik, ñañaykuna, turiykuna. Hamurqani yupaychaqmi. Chuya sutiki yupaychaqmi hamurqani. Qammi salvaqniy kanki, qammi Diosniy kanki. Y rebebebe kirabashebe kenda, aleluya. Gracias, Señor. Hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq. hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq sutinta. Hamuni yupaychaq Diosta. Paymi tariwarqa huk sumaq punchawpi, sunquytam tikrarun musuq sunqumanña. Chayraykum ñuqallay kunan takini, hamuni yupaychaq Diosta. Aleluya. Hamuni yupaychaq nisun yapamanta. Hamuni yupaychaqmi Diosta. Manan imamanpas hamunichu. Solamente yupaychaq, hatunchaq Dios Taytanchikta. Aleluya. Hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq sutinta. Hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq sutinta. Hamuni yupaychaq Diosta. Paymi tariwarqa huk sumaq punchawpi, sunquytam tikrarun musuq sunqumanña. Chayraykum ñuqallay kunan takini, hamuni yupaychaq Diosta. Paymi tariwarqa huk sumaq punchawpi, sunquytam tikrarun musuq sunqumanña. Chayraykum ñuqallay kunan takini, hamuni yupaychaq Diosta. Paymi tariwarqa huk sumaq punchawpi, Sunqunchiktam tikrarun. Sunquytam tikrarun. Musuqyaykachinña pay. Sunqumanña. Chayraykum ñuqallay kunan takini, hamuni yupaychaq Diosta. Paymi tariwarqa huk sumaq punchawpi, sunquytam tikrarun. yupaychanaykiman. Hamuni Señor ya yupaycha hatuncha. Iroboshevikenda, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Llapanchik turikuna ñañaykuna sayarisunchik, aleluya. Amén. Hayarichkanchikña Dios Taytapa servicionta. Chakimanta llapanchik churakusun, aleluya. Kaypim Dios Taytanchik kachkan, aleluya. Gloria a Dios. Yupaychastin, yupaychastin Dios Taytanchikta. Sayarisun llapanchik, aleluya. Taytay, qammi tariykuwarqankiku chinkasqata, pantaypi kawsachkaqta, muchuywan chaqñasqa, ñakariypa intusqan kachkaqta. Ima sumaqmi kunan qayllaykipi tarikuniku. Kunaniykikuman Taytay, salvaqniymi kanki, Diosniymi kanki. Kunanmi takiniku, Señor. Yupaychaqmi hamuni Diosniyta nispa. Chiqapuni paskasqakunam kaniku, Señor. Manañam watasqañachu, mananam churminchasqanachu. Kunanqa qayllaykipim kawsakuchkaniku, aleluya. Gracias Dios niyay, gracias Taytayay ni turiñañay, aleluya. Gracias Dios niyay. Gracias Taytayayku, aleluya. Yapamanta kay adoracionta takisun yapanchik. Hamuni yupaychaq Diosniyta nispa, aleluya. Yapanchik chakimanta turiñañay, aleluya. Yapanchik chakimanta churakusun, gloria a Dios, aleluya. Hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq sutinta. Hamuni yupaychaq Diosta. Yapanchik nisun. Hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq Diosta. Hamuni yupaychaq sutinta. Hamuni yupaychaq Diosta. Paymi tariwarqa huk sumaq punchawpi, sunquyta tikrarun musuq sunqumanña. Chayrayku ñuqallay kunan takini. Hamuni yupaychaq Diosta. Paymi tariwarqa huk sumaq punchawpi, sunquyta tikrarun musuq sunqumanña. Chayrayku ñuqallay kunan takini. Hamuni yupaychaq Diosta. Paymi tariwarqa huk sumaq punchawpi, sunquyta. Imaynam mana yupaychachwanchu Diosta. Imaynam mana nichwanchu Taytay, qammi tariwarqanki. Chaymi yupaychayki, hatunchayki. Taytallay. Hatunmi qamqa kanki, Taytay. Chaypi niy gracias, Taytallay. Gracias, Dios niyay. Aleluya. Jesucristopa sutinpi, gracias. Gracias, Taytay. Yupaychay, yupaychay. Niy, Taytay, qamqa sumaqmi kanki. Qamqa salvaqniymi kanki. Kuyakuqniymi kanki. Qamqa kanki, Taytay, amparakuna wasi hina. Qamqa tukuy mana allinmantan amachawanki, waqaychawanki. Qamqa sumaqmi kanki, niy. Kuyakuy rimapayaywan rimapayay Dios Taytanchikta. Kuyakuy simiwan Dios Taytanchikta rimapayay. Y rabasheve kenda rabase. Gracias, Taytay. Gracias, Dios niyay, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchikpa sutinman kachun. Gloria, aleluya. Gloria al nombre de Jesús, aleluya. Turikuna, ñañaykuna, Dios Taytanchik saminchasunkichik, amén. Aleluya. Kachkanchik huk sumaq punchawpi, amén. Kachkanchik huk sumaq servicio especial, servicio misionero, kaypi hawasqaykichikpi hina musu sipaskunapaq, amén. Kay lema nin, aleluya, risaqmi. Amén, risaqmi. Kunan kay watam Dios Taytanchik, aleluya, hatunkunata ruwanja kay quechua llaqtawan, haykam iñinchik. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Ari supayqa hatarikamunmi turiykuna ñañaykuna. Pero ichaqa mana atiwasunchu. Ñuqanchikwan kachkan aswan atiyniyuq, tukuy atiyniyuq Dios Taytanchik. Kay pacha hanaq pacha unancha Dios Taytanchik. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Kay adoración nisqanpi hinapas ñuqanchikqa hamunchik Dios Tayta yupaychaq. Manan hamunchik hawanakuqchu. Manan hamunchik, aleluya. Wak ñañay wakna hamurusqa, wak wawqi wakna hamurusqa. Aleluya. Flacoyarusqa, gordoyarusqa, mana chay hawaqchu hamunchik. Kayman hamunchik Dios Tayta yupaychaq. Aleluya, gloria a Dios. Kaypi hamunchik kaypa hapiq. Hamunchik Chuya Espirituwan juntachikuq. Imapaq? Hawapi saqrawan takanakunanchikpaq. Aleluya. Kaypi pitaq ninman, mamay, taytay, abuelo y sobrino y primo y lliw aylluymi Diospiña iñikun nispa. Aleluya. Manan llapanchikpachu aleluya kachkan ayllunchik lliwnin iñikusqa. Kachkanraqmi huk, iskay, kimsa, quizás más, pero kachkanmi. Chaymanmi ñuqanchik hayasqa kachkanchik turiykuna ñañaykuna. Aleluya. Ayllunchikta tukuruspam risunchik llaqtakunaman. Ama edaniyuq kaqkuna, amén. Mamitaykuna, aleluya. Ama niychikchu, suq umañan kachkani. Ama, Dios Taytanchikqa qanwan cuentachkan. Aleluya. Irrawashebe kenda, aleluya, yupaychay. Kaypim Dios Taytanchik kachkan. Irrebe kenda, rawashebe kenda. Irrawashebe bebe ke, aleluya. Hawakenda rawasaya. Dios Taytanchikqa hinaya hayachkan. Hinayam Dios Taytanchikpa hayakuyninqa kachkan. Pitaq rinqa? Pitam kachasaq? Irrebekenda rawashe. Hawanmi Dios Taytanchik huk proposituta ruwarun turiykuna ñañaykuna. Ama iskayrayayñachu, ama hukmanyayayñachu. Chayta saqispa, aleluya, maskasun Dios Taytanchikpa atiyninta. Ñuqanchikqa churakusun Diospa makinpi, paymi hatunkunata ruwanqa, manam ñuqanchikchu. Y rawashebe kenda rawasaya. Y rawawawayki rabe kenda. Musyay Dios Taytanchikpa atiyninta, himchikuy ñawikita, yupaychay, kaypim Chuya Espíritu kachkan. Y rawa kenda rawa saya. Manam Dios taytanchikpa atiynin chaqchukamuptinqa pipas aleluya. Manam ninmanchu. Y rawa sheve kenda rawa saya. Y rawa babayki rebe kenda rawa. Y rawa sheve bebe ki rawa saya ki rebe kenda. Y rawa babayki rebe sheva baba y rawa sawa kenda rawa ke. Y rawa kenda rebe sheve bebe ki rawa she. Away ki rawa saka wale bisay ki rawa saya. Sunquykita kichariway llaqta. Y rebe kenda rawa sheve bebe. Chay sunquyki rumirayachkan ñuqa yaykuyta munani. Y rawa sheve kenda rawa soy ki rebe seve bebe ke. Sichum kichawanki sunquykita hinaptinqa ñuqam tiyasaq sunquykipi. Vidaykipi ñuqa hatunta ruwasaq. Usayta munani vidaykita y rawa sheve kenda rawa se. Ama kenda rawa saya. Amana hawañachu. Wawqikita panikita. Ñuqa qamta munayki. Sunquykita munani. Kawsaynikita munani. Y rawa sheve kenda rawa se. Y rawa sheve kenda rawa saya. Imaynanpi llaki sunqu purinki. Imaynanpi llaki sunqu purinki. Chaskiñiyta ñuqamanta y rawa sheve kenda. Chaskiñiyta y rawa kenda rawa she. Y rawa sheve bebe ki rawa seve kenda rebe ke. Y rawa sheve kenda rawa se. Y rawa sheve baba baba ki rebe kenda rawa baba. Y rawa sheve ke rawa se. Churakuy Diospa makinman turi ñañay. Dios taytaqa mana hawawanchikchu runa imayna hawawasqanchik hinachu. Dios taytaqa hawasunki kuyakuywanmi. Manam wischupasunkichu Dios taytanchikqa. Y rawa sheve kenda rawa seya. Y rawa sheve ke. Aleluya, aleluya. Gracias Taytayay, gracias Dios niyay, aleluya. Gracias. Gloria a Dios, aleluya. Turiykuna ñañaykuna kaypim Dios taytanchik kachkan. Gracias Taytay, gracias Dios niyay. Jesucristopa sutinpi, aleluya. Gracias, gracias nisunchik, aleluya. Amén, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, amén. Ñawpaqman risunchik, Dios taytanchikpa qillqanta apamunqa turinchik Percy Waranja, amén. Gloria al nombre de Jesús. Manam ñuqanchik tantiakunchikchu turiykuna ñañaykuna. Haykapan Chuya Espíritu vidanchikman chayamunanta. Chayati hamuptinqa, aleluya. Manam ñuqaqa munanichu aya nichwanchu, aleluya. Gloria a Dios. Ñuqa niq kani Dios taytanchikta. Imaynanpi ñuqata taytay, imaynanpi. Pero manam Dios taytanchikqa pantanchu ñuqanchikwan. Manam Dios Taytaqa qanwanqa pantarunchu. Aleluya. Gloria a Dios. Ñuqanchikwan turinchik Persi. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Dios tayta saminchasun wawqikuna panikuna. Gloria al Señor. Dios taytanchik ya sapakamata saminchasunchik wawqikuna panikuna. Gloria al Señor. Ari kay kunan huk punchawtawanraq Dios taytanchikpa wasinpi tarikunchik. Gloria al Señor. Payta yupaychaspa, payta hatunchaspa. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Ari huk punchawmi Señorninchik Jesucristo uraykamurqa kay pachaman. Gloria al Señor. Dios kasqantapas saqiykuspa ñuqanchik hina kawsananpaq, hinaspa ñuqanchikpa huchanchikpi ñuqanchik salvaykunanchikpaq wañuykurqa cruz kullupi. Gloria al Señor. Ari, ichaqa paymi kay pachapi kachkaspallanraq pasakur hanaq pachaman huk patatawan kutikunanpaq kachkaspa kamachikuyta saqiwarqanchik ñuqanchikman. Gloria al Señor. Chaynaqa maskaykusunchik kay Marcos qillqapi. Kay Marcos qillqapi 16 rakipi. Gloria al Señor. Amén. 14 patachayninmanta ñawpaqman. Amén. Kaypim, gloria al Señor, Señorninchik Jesucristo kamachikuyta saqiwarqanchik ñuqanchikman. Gloria al Señor. Amén. Wawqikuna panikuna kay Marcos qillqapi kichaykusunchik 16 rakipi. 14 patachayninmanta ñawpaqman. Gloria al Señor. Chaynaqa, gloria al Señor, Dios taytaya saminchachun haykam hawkamuqninchikkunatapas, michiqninchiktapas. Gloria al Señor. Amén, wawqikuna panikuna, chaynaqa ñawinchaykusunchikya huk sunqulla llapanchik. Gloria al Señor. Amén, kay Marcos qillqapi, amén, mistisima rimaypi 16, capítulo 16, versículo 14. Gloria a Dios. Chaynaqa huk sunqulla ñawinchaykusunchik, amén. Dios taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, chaynallataq Chuya Espiritunpa sutinpi. Chaymantam Jesusqa 11 discipulunkunaman rikuriykurqa. Mikunanpaq misapi tiyachkaptinku, hinaspam mana kirisqankunatawan rumi sunqu kasqankumanta qaqcharqa. Paykunaqa Jesusta kawsachkaqtaña rikuykunanpaq willakusqantam mana creerqakuchu. Chaymi paykunata Jesús nirqa: Tukuy hinastinman rispaykichikyá kay evangeliota llapa runakunaman willakamuychik. Pipas iñispa bautizasqa kaqmi salvasqa kanqa, mana iñiqñataqmi condenasqa kanqa. Ñuqapi iñiqkunam kaykunata ruwanqaku. Sutiypim demoniokunata qarqunqaku, musuq rimaykunatam rimanqaku. Mayta urukunatam, maqta urukunatam hapinqaku. Imataña venenoyuqta tomaruptinkupas manam imananqachu. Unquqkunamanmi makinkuta churanqaku, hinaptinmi sanoyanqaku, nispa. Gloria a Dios. Chaykamalla wawqi pani. Ñawinchitaq michiykusun. Gracias taytallayku. Kay pacha hanaq pacha unanchaq Dios taytallay. Ari taytay, hatunmi kanki. Gracias salvaykusqaykikumanta taytay. Ari taytay kamachikuynikiqa ñawpaqniykupipunin kachkan taytallay. Anchawan taytay, hanay atiynikiwan huntawayku taytay, atiynikiwan ya pachallichiwayku taytay, kaykuna ruwanaykupaq. Kaykuna taytay, qayllaykipi ruwanaykupaq, Chuya Espirituykiwan taytallay. Llakipayaykuwayku taytay, ama hina kaspayki. Chuya Espirituykita taytay apachimuy llaqtaykiman taytallay. Churi Jesuspa sutinpi mañakamuyki tukuy kaykunata taytallay. Amén, wawqikuna paniykuna. Chaynaqa ñuqallawan kaykamalla paninchik Nancy ñawpaqman puririchiwasunchik. Gloria a Dios. Amén. Dios taytata yupaychaspa. Gloria al Señor. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchikqa hatun kamachikuytan saqiwarqanchik, amén. Dios taytapa nisqanpi, Dios taytapa qillqanpi nisqanpi hinapas, aleluya. Sichun ñuqanchik atiwan pachallisqa kaptinchikqa, manam venenoyuq kaq ima mikuypas imanawasunchu. Aleluya. Y kayqa manam aleluya chay cuento, escuelapi wawachakuna yachachisqan cuentochachu, aleluya. Kayqa chihapmi turiykuna ñañaykuna. Chaymi mana ñuqanchikqa pruebata luchata manchakunanchikchu. Chaypim Dios Taytanchikpa atiyninta hawasun. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Chaynallataq aleluya himnokunawan preparakamunqa ñañanchik Paulina hinaspa turinchik Eber Payarco. Amén. Mozokuna sipaskuna amén. Kunan preparakamuraniku kay servicio especialwan. Aleluya. Huk propósitowan turiykuna ñañaykuna. Dios Taytanchik almakunapaq kuyamuyta, kuyakuyta sunquykupi churananpaq. Chaynataq qamkunapipas. Aleluya. Ñuqanchik kawsachkanchikraq. Aleluya. Achka michiqkuna mañan ñuqanchikwanchu wañukunkuna. Kay unquy apakun. Pero paykuna kachkan Dios Taytanchikpa glorianpi. Ichaqa ñuqanchikta imaraykun Dios Taytanchik kawsayta quykuwanchikraq. Mana tiyakunanchikpaqchu, mana miski puñukunanchikpaqchu, mana miski pachakuspa, miski mikukuspa kawsakunanchikpaqchu turiykuna ñañaykuna. Kachkanchami, kachkanmi ñuqanchikpa llamkayninchik. Ima? Saqramanta chay watasqa almakunata hichumunanchik. Aleluya. Y chayqa manam chiri chiri, qiya qiyapaqchu. Chayqa aleluya, altarpi wahakuqpa. Wasikipi altarniki kanchu, aleluya. Wahakuchkankichu. Hinaspaqa Diospa makinman churakuy. Aleluya, gloria al nombre de Jesús. Gracias Taytayay, gracias Dios niyay. Ñuqanchikwan amén. Turinchik Eber Payarco, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunki wawqikuna panikuna. Amén. Gloria a Dios. Kusi kusisqa kachkaniku kay sumaq tutapi. Gloria al Señor. Takisunchik ya Dios ninchikman kay sumaq himno 178. Kay himno sutichakun Dios taytallaymi niwachkan. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. 178. Dios taytallaymi niwachkan. Dios taytallaymi niwachkan, salvakuqmanta willamuy. Dios taytallaymi niwachkan, salvakuqmanta willamuy. Urqukunaman chayaspa yunkakamapas rispayki. Urqukunaman chayaspa yunkakamapas rispayki. Runallaykunam huchawan ñakarillachkan waqaspa. Runallaykunam huchawan ñakarillachkan waqaspa. Millay supaymi watarun, qaqay qaqaytam chaqnarun. Millay supaymi watarun, qaqay qaqaytam chaqnarun. Supaymanta hapillata, libraykullanqa runata. Supaymanta hapillata, libraykullanqa runata. Yachayniyuqchum atinqa, kallpasapachum urqunqa. Yachayniyuqchum atinqa, kallpasapachum urqunqa. Ñuqallapunim urqusaq, churillaywanmi librasaq. Ñuqallapunim urqusaq, churillaywanmi librasaq. Qammi ñuqawan rillanki, ama manchaychu. Maypitaqa Qammi ñuqawan rillanki Ama manchaychu pitapas Qayllaykukunim Jesuswan Payllamantaña yachachin Qayllaykupunim Jesuswan Payllamantaña yachachin Runamasiman rillasaq Jesus nillaymi salvanqa Runamasiman rillasaq Jesus nillaymi salvanqa Ñuqallapunim urqusaq Churillaywanmi librasaq Ñuqallapunim urqusaq Churillaywanmi librasaq Qammi ñuqawan rillanki Ama manchaychu pitapas Qammi ñuqawan rillanki Ama manchaychu pitapas Chayraykupunim Jesuswan Payllamantaña yachachin Chayraykupunim Jesuswan Payllamantaña yachachin Runamasiman rillasaq Jesus nillaymi salvanqa Runamasiman rillasaq Jesus nillaymi salvanqa Aleluya, aleluya, gloria a Jesús. Amén. Dios taytanchik saminchasunki wawqikuna panikuna ñuqanchikwan paninchik Paulina Cuadros. Gloria al Señor, aleluya. Turikuna ñaykuna llapallaykichikta Tayta Diospa sutinpi kay tuta hatunpi bendisasunkichik, gloria al Señor. Y haykam kusisqa kay tuta kachkanchik, gloria a Jesucristo. Chaynallataq ñuqawanpas takiykusunchik Dios taytanchikman. Kuyakuy kuyakuyninmanta, gloria al Señor, aleluya. Pachak 58wan, gloria a Dios. Imanasqataq kaynaña waqay nispa Dios taytanchikta alabasunchik, gloria al Señor. Imanasqataq kaynaña waqay, Imanasqataq kaynaña llaki, mamakunalla hawlaykullachkan, taytakunalla waqaykullachkan, mamakunalla hawlaykullachkan, taytakunalla waqaykullachkan. Dios nillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Dios nillay, taytallay, runa masita. Dios nillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta. Runa masita, sunqullaymanta kuyakusqallay, runa masillay, aycha masillay, kuyaq Dios niman kutirikuykuy Jesús nillayman entregakuykuy kuyaq Dios niman kutirikuykuy Jesús nillayman entregakuykuy Dios nillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta. Runa masita, Dios nillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta. Runa masita. Aleluya, gracias taytallay. Maychay urqukunapi runakuna wañuchinakuchkan manan kanchu kuyapayay. Mañakusun turiñañaykuna paykunapa, gloria a Dios. Chaynallata hermananchik Nancy continúa, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi turiykuna, ñañaykuna, himnukuna, amén. Gloria a Dios. Kay himnukuna, aleluya, chihapta nin. Ima punchawpin tarikunchik sasachakuy punchawkunapi, amén. Ñuqanchik quizá noticiata hawachkanchik, hinaspa tantearinchik, ima tiempotaq kay tiempo, ima punchawkunataq, aleluya. Y Diospa qillqan uyakamun tukupay punchawkunapis tukuy kay takipa nisqanpi hina kanja, himnupa nisqanpi, aleluya. Chaypim tarikunchik turiykuna ñañaykuna. Wakinmi ninku, hayka pacha tukupay punchawqa kanja, hayka pacha Jesusqa hamunqa. Ninku sapa vez, sapa vez, hayka wataña pasaron, may hamunchu, may rikurimunchu. Pero Dios taytanchikmi nin, mana pipas musyachkaptinsi, payqa chayamunqa, aleluya. Chaymi ñuqanchikqa kawsananchik rikchan rikchanya. Mana ñuqanchikqa puñunanchikchu espiritupiqa, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Chaynallata ñañanchik Cecilia Mulato, amén. Hamunqa himnukunawan. Sayarisunchik turiykuna ñañaykuna, amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ñañanchik Cecilia Mulato, amén. Ñuqanchikwan. Gloria al nombre de Jesús. Gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchik ñañaykuna turiykuna saminchawasun kay tutapi, gloria al Señor. Ñuqaykupaq huk hatun bendición, gloria al Señor. Dios taytanchikman yupaychay kay tutapi, gloria al Señor. Culto misionero pim kachkanchik, amén. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa Dios taytanchikman ya yupaychasunchik ñañaykuna, amén. Gloria al Señor. Ñawikita altuman wichqay, gloria al Señor, aleluya. Gracias taytallay. Aleluya. Gracias, Hamakachun, Señor. Gracias. Kuyakuynikimanta, Señor amado, kaypim kachkaniku. Aleluya, Señor. Gracias. Makikipim kaniku. Kayqaya kay vidayku, Señor, munasqaykita ruray ñuqaykuwan. Munasqaykita ruray, Señor, aleluya. Gracias, Taytallay, gracias. Aleluya. Mañakuy ñañay turi, kaypi kachkan Dios Taytanchik. Kaypi kachkan Dios Taytanchik, kunanmi punchaw, aleluya. Uyarimuqkunapas, makikita altoman uqarispa ni kayqaya kay viday. Aleluya, Señor, gracias. Kuyaykim Dios nillay, gracias. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Bendito sea Dios. Aleluya. Gracias, Señor. Aleluya. Bendito sea Dios. Gloria al Señor. Aleluya. Gracias, Cristo. Aleluya, gloria al Señor, bendito Dios. Yanapawayni, allin kawsanaypaq, gloria al Señor. Yanapaway taytay, allin kanaypaq, gloria al Señor, aleluya. Yanapaway taytay, Munasqayki ruwanaypaq. Yanapaway taytay, munasqayki ruwanaypaq. Qillqaykitam willakusaq, nisqaykitam ruwasaq. Qillqaykitam willakusaq, nisqaykitam ruwasaq, nisqaykitam ruwasaq. Pusaway taytallay, munasqayki ruwanaypaq. Pusaway taytallay, munasqayki ruwanaypaq. Chakiymi purinqa, makiymi ruwanqa, Jesucristotam qatikuchkani. Chuya qillqanta willakamustin. Parallapipas chirillapipas, ritillapipas qasallapipas. Parallapipas chirillapipas, ritillapipas qasallapipas. Jesucristollam allin michiqa, ovejankuna waqaychaykuqa. Jesucristollam allin michiqa, ovejankuna waqaychaykuqa. Hukninchik kaptin vidanta quykun, tukuy sunquwan kuyakullaspa. Hukninchik kaptin vidanta quykun, tukuy sunquwan kuyakullaspa. Jesucristollam allin michkani, chuya qillqanta willakamustin. Jesucristotam qatikuchkani, chuya qillqanta willakamustin. Parallapipas chirillapipas, ritillapipas qasallapipas. Parallapipas chirillapipas, ritillapipas qasallapipas. Jesucristollam allin michiqa, ovejankuna waqaychaykuqa. Jesucristollam allin michiqa, ovejankuna waqaychaykuqa. Hukninchik kaptin vidanta quykun, tukuy sunqunwan kuyakullaspa. Hukninchik kaptin vidanta quykun, tukuy sunqunwan Vidanta kuyakullaspa. quykurqa ñuqanchikrayku ñañaykuna turiykuna, aleluya. Qhaway chakrata ñawiykiwanpuni, puqusqañam kachkan cosechananchikpaq. Qhaway chakrata ñawiykiwanpuni, puqusqañam kachkan cosechananchikpaq. Dios Taytapa hamunan kayllaña, mana willaptiyki almam chinkanqa. Dios Taytapa hamunanqa kayllaña, mana willaptiyki almam chinkanqa. Qhaway qillqata, yachay nisqanta, runaman willay, Jesus hamunqaña. Qhaway qillqanta, yachay nisqanta, runaman willay, Jesus hamunqaña. Dios Taytapa hamunan kayllaña, mana willaptiyki almam chinkanqa. Dios Taytapa hamunanqa kayllaña, mana willaptiyki almam chinkanqa. Aleluya, gloria al Señor. Gracias, Taytallay. Aleluya, gloria al Señor. Bendito Dios. Amén, gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa especialwanpas preparakuykuraq jovenkuna, gloria al Señor. Aleluya, kusisqam kachkanchik ñañaykuna turiykuna kay culto misionero primero kay watapi. Amén, 2022, gloria al Señor. Kusisqa kachkanchik ñañaykuna turiykuna chaynaqa especial drama yaykuykamunqa ñuqanchikwan. Gloria al Señor, aleluya. Bendito sea Dios. Aleluya, gracias Señor. Pasaykamunqa chaykama yupaychasunchik ñañaykuna turiykuna. Amén, gloria al Señor. Ay, tiyaykuychik ñañaykuna. Pasaykamunqa drama, gloria al Señor, aleluya. Sichum tantiachkanki kay punchawkuna kawsasqaykichikta hinaptinqa sunquykipi llakikuy kachkan llumpay sasachakuy punchawkuna kasqanrayku. Qillqasqam kachkan nacionmi peleanqa huklaw nacionwan. Kanqam muchuykuna chaynataq kaypi chaypi terremotokunapas. Achkam manaraq riqsikuchu kuyakuq Diosninchikta. Paykuna maypitaq tukunqaku? Imaynataq yachanqaku Diospi salvación kasqanta? Arí, llamkayqa achkam, ichaqa llamkaqmi pisilla. Imatam ruwachkanki? Chkani Jesucristota, qatikuchkani Jesucristota, qatikuchkani Jesucristota, manam qipaman kutisaqchu, manam qipaman kutisaqchu. Aleluya. Kay punchawmi Diospa palabranta willakuq lluqsiykamuni. Kayqayá kaynaña almakuna kachkasqa. Kayqayá kaynaña Diosmanta Diospa simin uyariy munaq kachkasqa. Kunanyá kaypi willakusaq Diospa palabranta. Kunanyá kaymanta hayakusaq Diospa siminta. Taytallay, kayqayá kay viday. Taytallay, kay punchawmi makikiman churamuni. Qamya simiyta kichari, qillqaykita willakunaypaq, simikita willakunaypaq. Kaynaña kay almakuna chinkasqa kachkan. Manam yachanchu mayman risqanta. Manam yachanchu imapi tukunanta. Imayna chinkasqa purisqanta. Llakipayaykuy, kuyapayaykuy. Hinaspayki salvaykuy. Palabraykiwan qam yuyayninta kichariykuy. Yanapakuynikiwan rimaykusaq simikita, Taytallay. Gracias, Taytallay. Runa masillaykuna, kay ratom lluqsiykamuni qamkunaman Diospa palabran willaykunaypaq. Qamkunam necesario yachanaykichik Jesucristomanta, salvakuq kasqanta, huchanchik pampachaq kasqanta. Paymi hamurqa ñuqanchikrayku. Chaymi qamkunaman apamuchkaykichik hatun noticiata, kay salvación. Jesucristonchikmi salvakuq. Qamkunayá sunquykichikta kichariykuychik. Qamkunayá sunquykichikta quykuychik Jesucristoman. Qillqatayá kichaykusaq. Isaías 9 nisqanmi niwachkanchik. Kay Isaías capítulo 9 verso 2 pim nin: Tutayaypi kawsaqkunam hatun akchita rikuykunku. Llumpay tutayaypi yachaqkunamanmi akchi kanchariykum nispa. Anchay tutayaypi puriqkunapaqmi chayaramun salvación. Anchay tutayaypi puriqkunapaqmi kay oportunidad kachkan kay punchaw. Chaynaqa uyarikuykuychik runa masillaykuna. Uyarikuychik llaqta masiykuna. Uyarikuychik wanakuychikña huchaykichikmanta. Amaña tutayaypi Ina willakuchwan? Amaña Ñañay Nancy, qaway turinchik willakuchkasqa Tayta Diospa palabranmanta. Manachu ñuqanchikpas pay hina willakuchwan? Ari ñañay Paulina, ima sumaqmi turinchik willakuchkan Diospa qillqanta. Pero yuyari, kunanqa pandemiapimi kachkanchik. Protocolo nisqantam cumplinanchik ñuqanchikqa, kasukunanchikmi. Chaynaqa, hakuchik mejor iglesiata mañakuq. Almakunaqa sapayanmi hamunqa, mañakuptinchik, hakuchik ñañay. Wanakuy huchaykimanta, wanakuy huchaykimanta, kusikuymi hamunqa vidaykiman, hawkayaymi hamunqa. Wawqi Miguel, hakuchik, wak wawqinchikqa Diosmanta willakuchkasqa wawqi. Wawqi, ñuqanchikpaq manachu payna willakuchwan, mana imatapas ruwanchikchu wawqi. Payqa willakuchkan, chaynaya ñuqanchikpaq willakusun wawqi. Diosninchikpaq qillqanta. Ima ninkitaq wawqi Miguel? Arí wawqi, nisqaykiqa allinmi. Ichaqa suyasun Tayta Dios rimapayawananchiktaraq, pay revelawananchiktaraq hinaptin willakuq llusqinanchikpaq. Hinaspapas pay yachachiwananchikraqmi wak hina willakunapaq. Chaynaqa qamkuna uyariykunkichikmi kay Diospa qillqanta. Chaynaqa qamkuna yachankichikñam Jesucristo salvakuq kasqanta. Chayqa qamkunaya kunan Jesucristoman vidaykichikta quykuychik. Si qamkuna vidaykichikta quykunkichik chayqa, kunan ya qamkunapaq Jesucristota mañakuykusaq. Taytallay, palabraykitam willaykuni. Taytallay, palabraykitam chayaykachini. Pipa sunqunpi chaskikuykuqtaqa taytay salvaykuy. Qillqaykuy libroykipi taytallay. Yanapaykuytaq sasachakuyninpi. Unqusqa kaptinpas sanuyaykachiy. Makillaykimanmi churaykuni taytay. Kay llapallan almakunata. Gracias taytallay, kay yanapaykuwasqaykimanta. Kay palabraykita rimaykachiwasqaykimanta. Gracias taytallay. Amén. Sí, kay Tayta Dios wasintaña chayaramunchik, mañakusunchik. Ari ñañay, tukuy punchaw puriramunchikña, kunanqa chayaramunchik Diospa wasinman, chaynaqa mañakusunchik. Dios Taytallay, chayaramuniku wasikiman. Qanmanta anchata munaspayku, pampachaykuwayku, Señorllayku. Taytallay, kay uram qayakamuyki, yachayta qam ñuqaman quwanaykipaq. Urqukunaman chayanaykupaq, ancianokunaman chayanaykupaq, wakcha wawakunaman chayanaykupaq, wistukunaman chayanaykupaq, matrimoniokunam kachkan destruisqa, chaykunaman chayanaykupaq. Yachayta yaquykuwayku, qam tayta yachayta quway, manam yachayniy kanchu. Astawan qanmanta munani, Señor. Maychik purichkanku mana yachaspa. Wakinkuqa manam liytapas yachankuchu urqukunapi. Qanmantam qayakamuykiku yachayta, Dios Taytallay. Yachaykachiway mayna paykunaman chayanaykupaq. Chuya Espirituykiwan yachayta quwayku, Señorniyku. Hanaq pachapi kaq. Sutillayki hatunchasqa kananpaq, Señor. Gracias, Taytallay, gracias. Taytallay, pampachaykuway ama hina kaspayki. Taytay pantarurqani, manam sapallanqa almakunaqa hamunqachu. Rinaykum Señor maskaq. Kunanqa taytay, entendieroniñam. Taytay yachaniñam. Rimapayaykuwankim taytay. Kunanqa risaqmi Diosnillay. Willakamusaqmi qillqaykita pampachaykuway. Ichaqa mañakuykim atiyniykita. Mañakuykim kuyakuyta almakunapaq taytay. Maskaqmi risaq kunanmantaqa. Sayarisaqmi Diosnillay. Mananam hinayaqa kasaqñachu. Pampachaykuway ama hina kaspayki. Kunanqa yachayta quwayku espirituykita. Almakuna kuyanaykupaq sunquykita quykuwayku. Risaqmi taytay, gracias. Kunan churaykunki kuyakuyta almakunapaq sunquypi, gracias. Gracias taytay. Amén, gracias Diosnillay, aleluya. Jorge Miguel, hakuchik ñuqanchikpaq mañakamusun Dios taytanchikta. Qillqan qillqan apanawan apananchikpaq Chuya Espíritu huntachikunanchiskunanchikpaq. Gracias Taytallay, wasikiman chayaykachimuwanki, Señor. Taytay Chuya Espirituyki huntaykuway, Señor, qillqayki apanaykupaq, Taytay, llaqtakunawan. Familiaykikunapa, Taytay, necesitanikum qanmanta, Señor. Huntaykuwayku, Señor, ama hina kaspa. Qillqayki apayta munaniku, Señor, llaqtakunawan, familiaykuman, amigoykunaman, Señor, paykunapas cambiananpaq, Señor. Pero qam yanapaykuwayku, Señor, aleluya. Kallpata quykuwayku, Taytallay, ama hina kaspa. Gracias, Señor, pero yanapaykuwayku. Maymanpas risaqkum, Taytay, qillqayki willakum, Señor. Oh, gracias, Taytay, hatunmi kanki, Taytay. Huntawayku chay Espirituykiwan, Taytay. Gloria sea tu nombre, Señor. Gracias, Taytay. Aleluya. Gloria a Jesús. Gracias, Taytay. Gracias, Señor. Amén. Arí, Taytay, hatunmi kanki atiyniyuq, munayniyuq hatun Dios. Aleluya, Señor, kay uraspi, Taytay. Qallaykiman asuykamuni, Taytallay. Yanapaway, Taytay. Qhawariy, Señor, almakuna, Taytay, chinkasqa. Runamasiykuna, Taytay, chinkasqa. Qampuni, Taytay, usay vidayta. Aleluya, maravilloso Jesús. Taytay, yanapaway. Hukmanyaykunata, Taytay. Manchakuykunata, Taytay, wischuy. Qampuni, Taytay. Sunquypi kachun, Taytay, Chuya Espirituyki. Yanapaway, Taytallay. Amankina kaspayki, Taytay, haykapakamam kayna kasaq. Hukmanyasqa, Taytay, Chuya Espirituykita quway. Taytallay, qampuni. Qhawariy, Taytay. Almakuna chinkasqa. Urqukunapi, Taytay, ancianakuna ñakarichkan, Taytay. Maravilloso Jesús, qampuni, Taytallay. Yanapawayku, Taytay, kay chuya qullqayki willakunaykupaq. Kay palabrayki willakunaykupaq, Taytay, yanapawayku. Aleluya, maravilloso Jesús. Gracias, Taytallay, gracias, Señor. Amén, amén. Gloria a Dios, gracias Diosnillayku. Gracias Taytay, qanmi riqsichikunki ñuqaykuwan. Ari Taytay, hiyapakusqam karaniku, pero kunanqa kallpayuqmi kachkaniku. Turiykuna, ñañaykuna, hatarichik. Hatariy ñañay. Haway turinchikkunapas chayaramusqa kaypi kachkanku. Turiykuna, hamuychik. Kunan uyakamusun Dios taytanchikpa qillqanta turiykuna. Arí, turi ñañaykuna kananja willakamusunchik hinastin llaqtakunapi. Amén, pani. Hakuchiku hatun urqukunaman Diosninchikpa qillqan willakuq. Amén, turiykuna. Turiy Miguel, maskamuy parlantita, ñañay, corre bombokunata aparamuy, banderitakuna kunanja risunmi. Aleluya, uyakamusunmi Dios taytanchikpa qillqanta. Aleluya, gracias taytayayku, gracias Señor. Kunan takistin Paniykuna, paniykuna, kajaya parlante. Hakuchik, Ari, turiyay, hakuchik, hakuchik. Takistin risunchik. Dios taytam runata kusichin. Dios taytam runata kusichin. Kawsayninchikqa chayatukunmi. Dios taytam runata kusichin. Sichum Dios taytapa makinpi churakusun, paypa munasqanpi llamkanapaq, hinaspa munayninman hina kawsaptinchikqa, paymi gracianta quykuwasun. Maymanpas kay evangelio willakuq riptinchikqa, payqa ñuqanchikwanmi kanqa. Gloria a Dios, aleluya. Turiykuna, ñañaykuna, amén. Hatunchasqa kachun Dios taytanchik. Ari, jovenkuna, amén, preparakuramuniku dramawan kachkanta huk alabanzapas, amén, pasaykamunqa purawyaman turinchikkuna, ñañanchikkuna, aleluya. Yo sé que kunan kachkan servicio especial, amén. Haykataq kusikuchkanchik. Amén, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Gracias Taytayayku, gracias Señor Yayku. Aleluya, yupaychasun Dios Taytanchikta, amén. Kay aleluya especialmi Dios Taytanchik, amén. Kay especialta sunquykuman churaykamurqa. Ñuqayku mañakurqaniku taytay, imatataq takiymanku, imatataq aleluya yupaychasaykiku imaynatam nispa. Hinatin kay adoración, amén. Gloria a Dios, aleluya. Y ñuqayku mususipaskuna kachkaniku, aleluya. Dispuesto, amén. Dios taytanchikpaq llamkanaykupaq. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytan vidaykuwan tratachkan, aleluya. Gloria a Dios. Yo sé que Dios taytanchik hatunkunatam qamkunawan ñuqaykuwan ruwanqaku, aleluya. Gloria a Dios. Dios mío, ñuqa munani Qillqayki willakamuyta munani llamkayta chakraykipi Dios mío, ñuqa munani qillqayki willakamuyta munani llamkayta chakraykipi Munanim Dios nillay ñuqantakama qam rimarinaykita kay sunquy kay yuyayniypas kawsaynillaywan qampuni riqsichikuy Munanim Dios nillay ñuqa. Taytallayku. Kayqaya vidayku, kayqaya sunquyku. Munasqaykipaq kawsachiwayku. Yanapakuynikiwanqa atisaqkum, Taytay. Chayllam ruwasaq munani llamkayta. Qampuni munasqaykita. Tukuy imapas hukmayachiwanita. Yanapakuynikiwanqa atisaqmi. Llamkapusayki sunquymanta. Munanim Diosnillay, ñuqantakama qam rimarinaykita. Kayqaya sunquy, kayqaya yuyaynipas, kawsaynillaywan qampuni riqsichikuy. Munanim Diosnillay, ñuqantakama qam rimarinaykita. Kayqaya sunquy, kayqaya yuyaynipas, kawsaynillaywan qampuni riqsichikuy. Saqisaqmi tukuy imapas hukmayachiwanita. Yanapakuynikiwanqa atisaqmi. Llamkapusayki sunquymanta. Saqisaqmi tukuy imapas hukmayachiwanita. Yanapakuynikiwanqa atisaqmi. Llamkapusayki sunquymanta. Saqisaqmi tukuy imapas hukmayachiwanita. Yanapakuynikiwanqa atisaqmi. Llamkapusaykim sunquymanta. Saqisaqmi tukuy imapas hukmayachiwanita. Yanapakuynikiwanqa atisaqmi. Llamkapusayki sunquymanta. Gloria a Dios, aleluya. Haykataq nichwan Taytay, saqisaqmi tukuy ima hukmayachiwasqanta. Kunanmantaqa Taytay llamkapusaykim. Kunanmantaqa Taytay servisaykim tukuy sunquywan. Kaypim kachkaniku Diosnillay. Kayqaya vidayku, kayqaya musu sipaskuna makikiman churakamuniku. Gracias Taytay, gracias Diosnillay, aleluya. Dios Taytanchik saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna, amén. Gloria a Dios, aleluya. Amén, kay adoración sumaq, amén. Kay letrapi ñuqanchik yuyaymanaptinchikqa. Gloria a Dios, aleluya. Siempre kachkan sasachakuykuna. Chayta saqirispan Dios taytanchikta sirvikuna, amén. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqaykupaq musu sipaskunapaq, amén. Hatun bendición, privilegio, kay servicio, amén. Ñawpaqman apanaykupaq kaykun. Chaynaqa chayaramunña michiqninchik Rufino Taypi, chaynallataq michiqninchik mamanchik sierva Esther Castillo, amén. Payman saqiykusaq, kaykama ñuqaykuwan, amén. Turiykuna ñañaykuna, Dios taytanchik samichasunkichik, haykarimakuykunchik, amén. Michiqninchikta, gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna turallaykuna. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna turallaykuna. Kusisqam rikukunchik kunan tuta imayna kay musu sipaskuna kay servicio misionerota organizanku. Imaraykum paykuna organizanku ñañaykuna kay servicio misionero. Ima ninanmantam kay servicio misionero paykunam paykunapas riyta munan llaqtakunaman. Imamantaq riyta munan kay sumaq qillqa, Tayta Diosninchikpaq qillqan. Aleluya, runakunaman rimananpaq, predicananpaq. Amén. Haykam kusirukunchik kay alabanzakuna, suma sumaqllaña ñañaykuna. Aleluya, kusikunchik tukuy sunqunchikwan. Imayna kay musu sipaskuna quechuapi, amén. Aleluya, miski miskita takispa, sunqunwan Tayta Diosta yupaychaspa, hinaspa Tayta Diospa makinpi churakun, amén. Hinaspa ñuqanchik kachkanchik ñañaykuna Boliviapi uyariwachkanchik, haykam kusikunkichik, kusikunchik, Diosninchik saminchachun kay sumaq llaqta al suyo Bolivia, amén. Gloria al Señor, kay Willer Mamani, amén, Tayta Dios saminchachun, kay turinchikta paypas, aleluya, gloria al Señor, compartichkan, willachichkan, apachkan paypas, amén, wakinkunaman, hinaspataq kachkan, gloria al Señor, saludamuanchik, napaykamuanchik, Richard Chiquillán, haykam qamkuninkichik, gracias. Tayta Dios saminchasunkichik, llapachallaykichikta, Hilaria Alba, Fortunato Chahualicac, amén, Gustavo Rima, Rivas, Willer, aleluya, Flor Quispe, Victoria Sonjo, Elisette Vances, Mariela Colaca, Iván Campoverde, amén, gloria al Señor, aleluya. Paypas mañakamun oracionta hinaspa kusisqa kachkan quechua serviciopi, amén. Kay servicio misionero, man cualquier servicio kayqa, kayqa Tayta Diosmi churanqa sunqunchikpi, imatan churanqa almakuna kuyananchikpaq. Iván, Iván Campoverde, Eudi Esan, María Guamán, Martín Curi. Amén. Gloria al Señor. Ñañaykuna, chiqappunim suma sumaq servicio misionero. Pitaq karqa primer misionero karqa Señorninchik Jesucristo. Kay pachaman hamurqa, aleluya, kay sumaq qillqa runakunaman willananpaq, hinaspa runakuna yachaspa almanta qispichinanpaq. Chaymi pay capacitarqa kay Lucas capítulo 10, 1, 2, chaypim willakamuchkan kaynata. Aleluya, pero primeramente haykam saludankichik. Aleluya, Pastor Rufino Taype, amén. Aleluya, bienvenido. Allin chayayta chayaykamun. Paymi misionero, paymi predicawasun. Pero kaychata ñuqa willaykusqaykichik qamkunaman, amén. Gloria sunquykichikman churanaykichikpaq Señorninchik Jesucristopa siminmanta lluqsisqanta. Manachu qam kuyanki Señorninchik Jesucristomanta kay simi lluqsisqa lluqsiqa miski miski suma sumaqmi chayawanchik sunqunchikman. Kaypim nin, kaykunapa qipantam Señorqa 72ta akllarqa. Hinallam pay akllachkan ñañaykuna. Aleluya. Llaqtakunaman rinanpaq hinallam pay akllachkan. Paykunatam maymi rinan llaqtakunaman iskay iskaykama, aleluya, ñawpachirqa. Paymi paykunata nirqa. Imatataq nirqa? Uyariychik. Chiqaptapunim, chiqaptapunipas achkallañam cosechananpaqqa kachkan cosechaqkuna, ichaqa asllam, chaynaqa cosechapa asllam kachkanku. Aleluya. Achkallañam kachkan cosechanapaq, cosechanapaq, ruwanapaq, pero ruwaqkuna, cosechaqkuna, riqkuna mana kanchu. Aleluya. Chaynaqa qamkuna mañakuychik nirqa Señorninchik. Achkallaña cosechaqkuna Tayta Dios uqarinanpaq. Kay tiempopi kachkanchik ya pisiq tiempopiña, usyaq tiempopiña. Aleluya. Castellanopi ninku últimos tiempos. Amén. Aleluya. Tiempos de tribulación ninku. Pero kaypi ñuqanchik kusisqam kachkanchik Tayta Diospa qayllanpi. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Kusikunchikmi ñañaykuna makichaykita uqariykuy. Qampas kunan, kunan tuta especial tutam ñañaykuna. Tayta Diosmi prepararon kay tutata qampaq. Amén, saminchayki huktawan qamtapas redes sociales ukupi, gloria al Señor. Chaymanta qam, aleluya, munanki kay runa simi, gloria al Señor, rimayta. Imaynam kay ukupi jovenchakunapas kachkan wak patapi quechua yachay munaqkuna, hinaspa yachan llaqtanpi mana kanchu, aleluya, huk obrero, huk michiq mana kanchu, pero kunan tuta mañakusun michiqkunapaq. Taytay Diosllay, aleluya, qammi kanki dueño kay obrapi, qampim kay campo, aleluya, qampim kay viña, kay chakra, urri kima arriba yase, kaypim kachkaniku makiykipi. Oh Jesús de Nazaret, kuyakuyta quwayku. Ñuqaykupas taytay michinaykupaq, ñuqaykupas rinaykupaq, almakunaman willanaykupaq, kunanpuni taytay ungiy siervoykita, aleluya, Rufino Taype, payta taytay chuya espíritu, aleluya, hapispayki taytay usay vidanta, llapallan llaqtakunaman kay qillqayki chayananpaq, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Qamman kachun gloria. Qamman kachun gloria, Taytallay, Diosllay. Urrikima wawayki yase. Aleluya, uqari kay musukunata, sipaskunata. Uqari, papay. Manam kanchu imapas, qam serviymi valen. Qam serviyllam aswan allin kay vidapi. Qillqaykipi nisqanpinapas imamá kay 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 kawsay. Runakuna taytay, qullqita huntaruspapas wañuqllam. Imapaqmi quedanqa qullqi huntasqan wasin imanpas. Pero kayllam kayniykum allin qampa qampaq sunquykipaq. Chaymi qam niranki ruwaychik. Urrikima arribayase. Kay obraykim, aleluya, principal. Kachkanmi wiñay kawsay, taytay. Chaymanmi chayayta munaniku. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Aleluya, mañakuy chaypi, rimapayaway, papallay. Oh Jesús de Nazaret, oh Jehová de los ejércitos, Chuya Espíritu, taytay, llakipayaykuwayku. Llakipayaykuwayku, almakunata salvay kunan tuta. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Amén. Haykam napaykunchik. Aleluya. Pastorninchik Rufino Taype, amén. Paypas llamkachkan obrapi, amén. Pay kachkan kay obra Presbiterio 51, Pastor Agustín Vázquez, pero iglesia iman sutin? Campiña sutiyuq, chaypipas, aleluya, gloria al Señor, Tayta Dios salvaykuchkan almakunata. Maypim kachkan huk, huk runa, huk warmi qhari, siervo de Dios, Tayta Diospa makinpi, Tayta Dios obranqapuni ñañaykuna. Amén. Haykam iñinkichik kunan tuta, Tayta Dios hatun qillqa quwasun ñuqanchikman. Gloria a Jesús. Amén. Ñawpaqman, papay, ñawpaqman. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Dios taytanchik saminchawasun llapanchista wawqi panikuna. Gloria a Dios. Napaykuna mamanchik Esther Castillo, haykan saludanchik. Amén. Dios le bendiga. Amén. Taytanchik saminchachun hatunpi. kusisqa tarikunchik pani wawqi Tayta Dios sumaq wasinpi. Haykam kusisqa tarikunchik. Gloria a Dios. Chaynaqa ñawinchaykusunchik taytanchispa chuya qillqanta. Gloria a Dios. Kay tuta culto misionero. Taytanchik qayaskan qillqan apaqkunata. Iskay kaq Timoteo nisqanta kichaykuy wawqi pani. Gloria a Dios. Iskay kaq Timoteo hatun rakinñataq iskaymanta. Gloria a Dios. Amén. Segunda de Timoteo capítulo 2, verso 1. Gracias kachun Dios taytanchikman. Saludanchiktaq llapallan, gloria a Dios, kay redes sociales nintakama uyarikuchkanku. Haykam napaykunchik wawqipanikuna, llapallan suyuman chayaskan, gloria a Dios, taytanchik saminchachun. Gracias kachun papanchikman, sumaq huñunakuypi huñuykuwanchik, wasinpi. Dios Ayapa, Dios Churipa y Santo Espiritumpa sutinpi. Gloria a Dios. Churillay Timoteo, Cristo Jesuspa kuyakuyninwan kallpanchakuy, ancha runakunapa qayllanpi uyarisqaykita, iñiyninpi allin takyaq runakunaman yachachiy, nispa. Chaynapi paykunapas hukkunaman yachachinankupaq. Qamqa Jesucristopa allin soldadon hinayá ñakariy. Serviciopi kaq soldadoqa manam sapaq ruwaymanqa chapukunchu, aswanqa kamachiqnintam kasukun. Kallpaqpas premiota chaskinanpaqqa reglamentoman hinam kallpanan. Chakrapi llamkaqpas puntataqa tarpunanraqmi cosechananpaq. Taytanchis palabran wawqipanikuna. Chaykamalla, amén. Warikusunchik. Aleluya, aleluya. Gracias, Señor Jesús. Gracias. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Aleluya. Manach takiwaq taytanchikman. Uqariy makikita altuman. Uqariy altuman, uqariy. Ama qawakuspa. Rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi Diosman yupaychay, yupaychay, yupaychay. Yupaychay, chuya Diosta, chuya Diosta. Kaypi kasqa Jesucristo. Kaypi kasqa Jesucristo. Maypi kasqaykita. Aleluya, gracias Señor Jesús. Gracias Papá, gracias, gracias, aleluya. Aleluya, Padre. Kaypim kachkanki. Yes. Tayta, haykatam kuyayki. Tayta, anchatam kuyayki. Tayta, anchatam kuyayki. Tayta, anchatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymansi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymansi. Chaskiy papallay. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana Kayqa vidayniy, kayqa viday, kayqa viday. Kayqa almay, kayqa sunquy. Taytay, kayqa almay, aleluya. Qanwanqa imaynaraq Simikit kichari, simikit kichari. Aleluya. Kaypi kasqa Chuya Espíritu, Chuya Espíritu, Chuya Espíritu. Papay, tukaykuway. Papay, tukaykuwaykuna. Bendeciwaykuna. Paskay watasqam kachkani. Paskay watasqam kachkani. Taytay, sanoyarachiway. Unqusqam urqani. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Qammi kawsayta quwanki. Qammi vidayta achinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana Taytay, churay makita. Aleluya. Imaynaraq Gracias, Padre. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Adora y adora y pani, adora y adora y adora. Chuya Espíritu kaypi kasqa. Juntaway ni, juntaway, juntaway. Siente presencianta. Siente, aleluya. Juntaway ni, juntaway ni, juntaway ni, juntaway. Juntaway taytay. Simikit kichari, adora y adora. Aleluya. Hay poder en Jesús. Hay poder en Jesús. Lluqi supay mana allin. Watasqa. Wataykim saqra supay mana allin. Lluqsiy kunan. Lluqsiy kunan. Lluqsiy kunan. Sal ahora. Fuera, espíritu inmundo. Sal ahora. Hay poder en Jesús. Hay poder en Jesús. Bendito Jesús. Aleluya. Bendito Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Dios se llaman kachun. Jesucristo man. Y Chuya Espíritu wawqi panikuna. Hayka yupaychan taytanchista. Aleluya. Gloria a Dios. Tiyaykusunchik taytanchista yupay. Tukuy sunqunchikwan. Taytanchikmi aparamuwanchik llapanchikta wawqi panikuna. Gloria a Dios. Manam huk qam kaskan kaypi. Gloria a Dios. Qampa munaynikiwanchu. Taytanchikmi huñuruwanchik. Porque, gloria a Dios, manas chay hatun pawaq animalkuna manam pampaman ratanmanchu, si taytanchik mana permitiptin wawqi panikuna. Qam kaypi kaskanki ñuqapas, taytanchikmi huñuykuwanchik wawqi panikuna. Huk propósitowan. No sé hayka yacharqankichik chayta wawqi panikuna. Amén. Huk punchaw chayaykamunchik wak punkunta, yaykuykamunchik Diospa wasinman. Gloria a Dios. Gracias taytanchik wawqi pani aparamuwanchik. Y chay kusikuymi sapa punchaw yupaychakunanchik, servikunanchik Dios taytanchikta. Haykam servikuchkanchik tukuy sunqunchikwan. Ama hukmanrayaspa, ama iskayrayaspa. Gloria a Dios, kay Diospa ñannin. Gloria a Dios, suma sumaq. Amén. Suma sumaq kusikuy ñan. Y hanaq pachamanmi richkanchik. Haykam preparakuchkan hanaq pachaman ripukunanpaq. Preparakunanchik, gloria a Dios, chaytam taytanchik munan, kaypi qawaykusunchik kay Timoteo, gloria a Dios, o joven runa, Tayta Dios manchakuyniyuq. Tayta Dios sunqunpi karqa manchakuynin, pay servikuy karqa sunqunpi. Hayka munanchik chayta wawqi panikuna. Chaytam preocupakunanchik, runa qhari wawqi pani, ma ñawpaqtaqa maskananchik hanaq pachapi Diospa munaynintam wawqi panikuna. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Churillay nin, churillay Timoteo. Churillay Timoteo, Cristo Jesuspa kuyakuyninwan kallpanchakuy niskan. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Risaqmi. Nin kay wata lema, gloria a Dios. Amén. Manan ka taytanchik chayta huykuanchik kay watapi wawqi pani kay 2022 pi imaynay 2021 iskay waranqa, gloria a Dios. 21 pi imaynay servikurqan taytanchikta. Pero kay wataya servikuy tukuy sunquykiwan. Kay wataya qatikuy tukuy sunquykiwan. Ama hukmanrayaspa. Ama hukmanrayaspa. Aleluya. Gloria a Dios. Pero chaypaqmi nichkan Timoteota Pablo, siervo de Dios, payta taytanchik hayaykurqa, gloria a Dios, nichkan churillay. Cristo Jesuspa kuyakuyninwan kallpanchakuy. Gloria a Cristo Jesús. Haykam kallpanchakuchkanchik. Kallpanchakuchkan haykam, aleluya. Hamuchkanki Diospa wasinman kallpanchakuchkanki. Kaypi tarinki, gloria a Dios, kallpata. Imaman sapa punchaw rinki nin mundano familiayki vecinokuna nin imamantaq sapa punchaw rinki iglesiata hermana nisunki aw. Qam ima ninkitaq? Manachu pisiparunkiña nisunki maw. Gloria a Dios. Manam kayman hamunchik pisipaqchu, aswan hamunchik kallpa chaskiq. Ay kallpa chaskiskanchik. Palabra Diospa palabra qillqan mikuq. Hayka mikuskanchik. Pero amaya puñuychu. Wakin puñuchkan. Qaraykusunki mikuyta archay mikusqa puñukuy. Kachaykurun cucharaykitapas. Enfermocha kay wawqiyaq kachkan. Unqusqachik tarikun. Mayma kanchu kallpallampas. Haykata unqusqankichik. Saqra, amén, kunkapi sarunanchik wawqi panikuna. Saqram unquchin achkallataña. Imanintaq umapi hamun kay umanchikmanmi aterrizamun hamun nin ri martespi, juevespi, domingollapim rikunki templota qamqa. O si no rikuy martespi o domingollapi. Haykam yupaychan taytanchik wawqi panikuna. A ver, qam, a ver, semanantin iskay iskay kutillapi, iskay punchawlla mikurunki hinaspayki semanantin llamkaruwaqchu? Llamkaruwaqchu pani? Iskay punchawlla mikunki hinaspayki semanapi llamkanki. 7 días, qanchis punchaw. Llamkarunchikmanchu? Manam riki. Construccionpiraq ar llamkaykuy. Chuqakurunkim. Karaykim hukman rayunna. Uyaykim hukay calavera hina tikrakaramun manchariypa ukullapi ñawikipas. Kay wawqiqa unqurusqachus, imam pasan wawqi? Karaykipas qilluyarunñachus. Panillay, imam pasan? Es que mana mikusqam kachkani. Corre, mikumuy. Gloria a Dios, aleluya. Ari atisaqmi, ari atisaqmi. Ya entonces qipiy kayta a ver, atinqachu qipiyta? Mana. Iki manam kallpanchikwanchu. Tayta Diospa kallpanwanmi. Gloria a Dios, aleluya. La lucha es, hermano, espiritual. Espiritual. Yaykurunchik kunan, gloria a Dios. Amén. Tayta Diospa palabran wawqi pani rimapayawanchik manam tantallawanchu runaq kawsan. Aswanqa Diospa chuya qillqanwan. Chaymi mikunanchik sapa punchaw Diospa palabranta hayka mikuchkanchik wawqi panikuna. Chay Timoteota nichkan churiyay Cristo Jesuspa kuyakuyninwan kallpanchakuy. Kallpanchakuy. Nichkan taytanchik. Iglesia San Pablopi ñuqan niwachkanchik. Churillay kallpanchakuy. Corre. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Imapaq allin taytanchik servikunaykipaq. Dispuesto kanaykipaq. Ñuqanchik kananchik dispuesto wawqi panikuna. Porque chaytam taytanchik qayaskan. Mana kay chawpimanta wichayllaman uraymanqa mana, sino completo. Alma y cuerpo, el espíritu, hermano, tukuy sunqunchikmi taytanchikta servikunanchik. Tukuy sunqu imayki trabajoykipas taytanchik wawqi pani. Chaytam taytanchik qayaskan. Gloria a Jesucristo, aleluya. Amén. Porque Jesucristonchikmi vidanta entregarqa wawqi pani. Haykam yacharqanchik? Jesucristo entregarqa vidanta. Amén. Pay vidanta entregarqa. Entonces qam kallpanchakunki wawqi, kallpanchakunki tukuy sunquykiwan taytanchikmi preparayta qallaykamun vidaykipi. Preparayta qallaykusunki, formayta qallaykun. Allpam kanchik, ¿verdad? Gloria a Dios, aleluya. Entonces, vidaykitam formayta qallaykun taytanchik. Porque kallpanchakunki, mana faltakamunkichu cultoman. Mana faltakamunkichu ayunoman. Mana faltakamunkichu domingonpi culto dominical. Aleluya. Maypis trompeta waqan, chaypim tarikunki. Hayka yupaychanchik wawqi taytanchikta, aleluya. Wakin nin, wakin ninkum nin, no se puede, hermano. Nin. Manam atinmanchu. Sasa sasam kasqa. Hukmanmi kasqa. Gloria a Dios. Maypitaq nin chay taytanchik? Con Cristo todo lo puedo. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Chaymi nichkan kallpanchakuy, Timoteo, kallpanchakuy. Gloria a Dios, aleluya. Kallpata hapi. Hay kallpata hapichkanchik, wawqi pani. Amén. No se puede, hermano. Tapuyki, a ver. Orakuranqa haykatataq kunan punchaw? Pichqa minutollam, wawqi. Qayna punchawqa kimsa minutollam. Huk punchawqa huk minutollana. De razón, hermano, estás así. Chaynapim wañu wañu kachkanki riki. Chaynapim puñuchkanki templopi. Aleluya. Mana orakunkichu, liyinkichu Bibliata. Chaypiya cuentata quyki mana kallpa kallpawanchu riki. Kayqa Diospa atiyninwanmi. Gloria a Dios, aleluya. Almayki kachkan. Amén. Imayna sunchik? Gloria a Dios. Débil. Mana kallpayaq huk calavera hinaña kachkan. Qam nichanki ñuqata niwachki hermano, no, espiritualmente, hermanos. Pero wiray wiraycha kanki. Hoy, gloria a Dios, chayqa kusisqam purikunki. Alto llantam santankipas, aleluya, gloria a Dios, aleluya. Santo, saqra hamun, allintam sayanki. Saqra hamun, no, kaywanqa manam. Pero qam chayna hamunki, asikunchikwanqa. Burlakusunki. Sansón karqa hombre fuerte, pero punchaw pay, gloria a Dios. Qechurachikun taytanchik dejaron. Mana allin purisqanpi. Saqra imata ruwarqa? Ñawinta urqururqa. Huk trapota hina chaypi burlakurqaku. Huk juguetita hina. Chaynam karqanchik puntata, oh. Haykam chayna karqanchik? Esclavo. Esclavo. Kunanqa manam Dios taytan servikunchik. Tukuy sunqunchikwan, aleluya. Gloria a Dios. Haykam servikus tukuy sunqunwan Dios taytanchikta. Chaytam Dios taytanchik qayachkan, qarita, warmita. Imaynam kawsasunchik orakusun huk ratuchalla. Gloria a Dios. Santo es el Señor. Orakunaykim. Orakunaykim, wawqi. Siervo Esther yachachiwaqanchik. Madrugay orakuy huk hora, mediodía huk hora y tarde huk hora. Kimsa hora orakurunki. Hayka kunan orakurunki, a ver, wawqi. Haykata orakurqanki? Chay mana orakuspaykim chay puñuchkanki. Orakuwaq kara tempranomanta. Dios presencian sintiwaq chay wahakuwaq. Fuego amo vidaykiman chaypi yupaychanki taytanchikta. Gloria a Dios, aleluya, santo, santo, santo. Juntaway papay, usay vidayta, usay vidayta. Masta chuyachiway. Dios taytanchik, santo Dios kusikuy. Esa es vida, hermano. Esa es vida. Amén. Chaymi kusikuy wawqi pani. Timoteotam tayta nisqa, amam descuidakunkichu. Hamunqam batalla. Hamunqam hukmanrayay. Hamunqam, gloria a Dios, tentación. Hamunqam tukuy mana allin. Pero allintam sayanki. Kallpanchakuyá, churiy, kallpanchakuy. Anchata nin, gloria a Dios Jesucristo, huk soldado hina. Hayka Dios soldado kanchik. Ancha runakunapa qayllanpi uyariwasqaykita iñiyninpi allin takyaq runakunaman yachachiy. Gloria a Jesús. Haykam deben sirvikuyta munanchik. Amén. Kaypi demuestra pani wawqi. Wakinninkum riyta munachkan. Pero si kaypi hamunki munasqaykura. Si kaypi ni ayunopi tarikunkichu hamunki ayunoman las 12 taña. La una aquí hamuchkan. 1 de la tarde. Engañakuchkankim chaywanqa. Engañakuchkankim. Mira, enemigo engañasunki fácil chayata engañarusunkiña. Engañarusunki. Porque saqram astuto wawqi panikuna. Y wakin mana cuentata qukunchu uyarin chayta, uyarin. Uyarin chayta. Hamuykurun kayman. Sábado, amarich sábado ayuno imayna. Llamkanaykim, churiki, wawayki, wasiki. Paganayki kaykuna kaskan, askayana pagana kaskan, llamkaq riy sabadopi. Yo sé que bueno, achka hamunkichu sábado punchaw. Imataya suyaskanchik. Ñuqatapas ñuqapas llusqirarqaniraqmi puntata. Llusqirarqaniraqmi, pero ayunapi wawqi pani, ayunopi. Si llamk'araq kani, ayunaqmi kani. Chay punchawmi quwaq mikuyta, frutata, imatañapas, porque siempre hamun tentación. Pero apakamuq kani. Gloria a Dios, aleluya. Wasichayaq kani, bañakuykuq kani, corrillana temploman, siete ventana wawqi panikuna. Awpi karqa la obra. Gloria a Dios, aleluya. Kusisqa, kusisqa, kusisqa. Amén. Hayka yupaychan taytanchikta. Haykam puñuskanchik. Ama puñuychu, qhawariy huk laduykipiqta pani. Ama puñuychu ni. Rikchani, rikchani. ¿Ah? Gloria a Dios. Poder la sangre de Jesús. Reprende, wakpi kachkan bañucha, lavakaykamuy uyaykita. Entonces, wawqi pani, ñuqanchikmi chaynam kananchik. Pero huk punchaw nirqani, papay, sábadopiq manañam llamkaymannachu, temploykipim kayta munani, sábado y domingo. Chayta munani, chayta munani. Taytanchik kichaykun punkuta, sapa punchaw, sábado y domingo, templopi wawqi panikuna. Gloria a Jesucristo. Chaynam wakinku ay chayna kaskanku a las justas kaskanku. Mana esforzankunkuchu. Esforzakunaykim wawqi panikuna. Esforzakunaykim pani wawqikuna. Aleluya. Chaymi nichkan Timoteota. Gloria a Dios, churillay Timoteo, Cristo Jesuspa. Amén. Kuyakuqniywan kallpanchakuy. Ancha runakunapa qayllanpi uyariwaqniyta. Gloria a Dios. Iñiyninpi allin takyaq runakunaman. Iñiyninpi allin takyaq runakunaman yachachiy. Imata yachachisunchik wawqi pani? Imatam yachachisunchik? Haykam uyariskanchik. Allin willakuyta. Wakinninku ninku, imata allin willakuy? Amén. El evangelio. Jesús nirqa, riy, willakamuy. Gloria a Dios. Willakamuy. Willakusunchik wawqi pani. Predicay Dios palabranta. Predicay. Ama sanichu, predicay. Hermano, qam predicanki, taytanchik usanqa vidaykita. Pero qam manachu predicanki, manam usanqachu vidaykita taytanchik. Usted predicas más, más te usa el Señor, hermano. Aleluya, predicay. Qispi microkunaman. Hayka qispichkanchik microkunaman. Ni hukpas manachus. Gloria a Dios. Chaynam kananchik, kaypi chaynam karqanchik wawqi panikuna. Qispin hukman bajani, qispin hukman bajani, qispin hukman bajani, kutirimuni. Con kanñachu, pero sigue, hermano. Gloria a Dios, aleluya. Santo es el Señor. Altartaraq suyachkanku waqaninku, chaypichaqa, kaypichaqa, alaba, hermano, alaba. Gloria a Dios, aleluya. Pero chaypi alabay kunan wani waqi. Mas alabankichu. Yupaychaya, santo, aleluya. Amén, amén, amén. Ama engañakusunchu, wawqi pani. Gloria a Dios, aleluya. Y taytanchikmi wawqi pani nichkan chaynata. Qawaykusunchik huk pasajepiwan, amén. Kay Timoteo llapi. Amén, Timoteo 2, chayllapi. Qawaykunchirik 2:21. Nichkan chaypi, taytanchik palabra. Chaynam ñuqanchikpas mana allin kaqkunamanta sapaqchakunanchikqa. Señorninchikpa instrumentun kasunchik nispa. Diosllapaqña sapaqchakuspam chaylla kasunchik. Paypa munasqanta imatapas allinta ruwananchikpaq. Chaypim chay rimachkan, amén, dispuesto runa kananchikpaq wawqi panikuna. Chaynam ñuqanchikpas mana allin kaqkunamanta imaninmi sapaqchakunanchik. Gloria a Jesucristo. Sapaqchakunanchik. Cuidadowanmi purinanchik. Cuidakunanchikmi wawqi pani kay pachapi saqra gobernachkan. Amén. Qhawariy kallita, qhawariy wakta wawqi pani imaynan kachkan. Mana allin. Chaypa chawpinpim akchiy kanchik, haykam akchiy kanchik, aleluya. Pero akchiy kanaykipaqmi juntachikunayki Diospa atiyninwan. Dioswan, Diospa atiyninwan juntachikunayki, pani. Haykam akchichkanchik wasinchikpi. Haykam akchichkanku wawqi, aleluya. Hayka familiaykinam convertikurun taytanchikman, aleluya. Qam akchiykan chiqan familiaykim convertikuyta qallaykaramun. Pero qam manachu chiqap akchiykanki? Manam. Manam atinkichu. Porque manay akchichkankichu. Akchisunqa Diospa atiyninwanmi. Gloria a Dios, aleluya. Haykam kusikunchik wawqi panikuna. Haykam sunqunpi kachkan chay, amén, Dios tayta servikuy, tukuy sunquywan. Gloria a Dios, aleluya. Oiga, hermano, es tremendo. Mamanchis predica 28 de julio siempre yo sentí, hermano, algo terrible en mi corazón. Waqaq kani, taytay kayqa viday. Taytay kayqa viday. Nichkanki qam wawqikunan? Chay imataq fruto chaypi rikurimun? Wiqinchik. Wiqikim chay tiyasqaykipi suturin qallaykaramun. Pero mana kanchu imapas sunquykipi hinaptin imam pani. Y manam chay taytanchik munanchu. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Taytay kayqa viday, kayqa almay, kayqa sunquy. Taytay sirvikuyta munayki. Chaymi nichkan Timoteota kaypi, chaynam, gloria a Dios. 21pi, chaynam ñuqanchikpas mana allin kaqkunamanta sapaqchakunanchik. Señorninchikpa instrumenton kasunchik nispa. Taytanchik munan instrumento Diospa makinpi kananchikta wawqi pani. Pero paypaqa chuyachakunaykim, chuyam kananchik. Haykam chuyan kayta munanchik. Chuyanchakuy, chuyanchakuy, chuyanchakuy. Taytay mayllaway, taytay mayllaway, taytay mayllaway. Tukuy punchaw ayunupi ni, taytay mayllaway. Sierva Esther niwaq yachachiwaq kanchik, kimsa punchaw ayunupi niqa, primer diapim mañakunkichik chuyanchakuyta. Chay primer diapi mañakuq kanchik, chuyanchaway papay, chuyanchaway papay, chuyanchaway papay, mayllay taytay sunquyta, mayllay huchayta, huchasapa runam kani, taytay kayqa viday, kayqa almay, taytay allpam kani, papay. Iskay kaq punchawpi mañakusunchik nin obrapaq, almakunapaq, familiaykipaq. Y kimsa punchawpi imatam nira? Atiyta. Dios lo bendiga, hermano Victoria. Santo Dios. Atiyta. Kimsa punchawpi atiyta. Taytay juntaway, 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 juntaway. Oh, aleluya, hermano. Hayka más kachkanchik? Hayka más kachkankichik? Warmikunaqa mana hukpas. Imat más kachkanki pani? Gloria a Dios. Sutiriqsillam munaqkunaq pani listo kachkan chaypi. Amén. Amén. Porque taytanchim kaypi kachkan. Haykam iñirankichik? Taytanchimi kaypi kachkan Jesucristo. Qhawasuchkanki, qhawasuchkanki, qhawasuchkanki. Chay yupaychay pani, adoray taytanchikta, aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Ima sumaqmi ayuno wawqi pani. Ñuqaykupas, amén, Silvestre, chayraq yaykuruniku, manam yaykuranikuchu ayunoman, chayraq qallaykuruniku kunanqa. Ya seco mensual, hermana. Wakinkum yanqa desmayastinam chayarullanku. Wakinninku ashpampaña yakuta quway nistin. Nuevokuna achka hamuchkan wawqi panikuna, valentekuna, aleluya. Andahuaylinikuna chayaramun, valentekuna achka wawqi panikuna. Huancavelica, maypipas allinkuna achka wawqi panikuna. Taytanchik yupaychasun tukuy sunqunchikwan. Ayunuman hinakuy, mitikusunchik, tukuy sunqunchikwan pani wawqi. Hinaspanchik karunchakusun mana allin huchamanta. Consagrakusun taytanchikman. Aleluya. Kal nin qamkunamanta. Gloria a Dios. Qamkunamanta sapaqchakuspanchik. Amén. Mana allin kaqkunamanta sapaqchakuspaykichik. Señorninchikpa instrumenton kasunchik. Diosllapaqña sapaqchakusun, wawqi paniykuna. Diosllapaqña sapanchakuspam chaylla kasunchik. Chaymi chay chaylla kasunchik, dispuesto. Aleluya. Donde momento difícil, ahí estás, hermano. Kay obra San Pablo es sufrido, hermano. Kay batallarqanchik momentos terribles. Huk mamanchik Esther nin, hijo, humanamente, mana entenderñachu. Chaypi achka caballerokuna karankichik kaypi. Asuykuniku sierva, kaypim kachkaniku nispa. Aquí estamos. Cuenta con nosotros, aquí estamos. Ñawpaqman risun, ñawpaqman risun. Ari hamunqa momento difícil. Porque nin chaypim Timoteota nichkan sufre penalidades. Amén, wawqi pani. A veces kasun humillasqam. Taytanchik chay tratun wawqi pani chayriki. Porque manam sumaqllata apasun taytanchikmi formasunki wawqi pani. Chay urqutam pasachiwasunchik. Aleluya. Amén. Sasa ñannintam pasasunchik. Tal vez, amén, chay wañuy patanta pasanki, ama mancharichu. Taytanchik ñuqanchikwan kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Ama mancharichu. Ama manchakuychu. Ñuqam qanwan kani. Haykam takinchik chay alabanzata wawqi panikuna. Ama mancharichu. Pero taytanchikmi requisito nin, pero kallpanchakuy. Kallpanchakuy. Gloria a Jesús, aleluya. Nin chay palabrampi, amén, kasunchik taytanchikpa qayllanpi. Imapipas allinta ruwananchikpaq. Haykam allinta ruwachkan. Haykam manaña umanana kanchikchu. Haykam bendición kanchik. Manam carga kanaykichu qam. Amén. Bendicionmi kanayki. Bendicionmi kanayki. Wakinninkum imapas umanana wawqi pani. Pero taytanchik kuyawanchik. Amam chayna kanaykichu. Wawqi pani qamta qawaykuspam pastorninchik kusikun. Pero mayna maynatam taytanchik kusikun qam mana taytiyuq wasin faltakamuptiki. Pero qam manaña hamunkichu, hamunki munasqayki tiempo, munasqayki hora, llakikusqam tarikunchik. Ñuqa chayraq entendini kunan. Huk hermana chinkarun mana hayawanchu niwanchu imatapas. Tapuni hermanakunata, manachu hermanata rikunki, mana hamunchu. Manam yachanichu nispa. Riniku hermanokunawan maskaq. Hermanakunawan esposaypiwan hakuchi. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Llakikunchik wawqi panikuna. Amén. Iman pasakusqa? Unqusqa tarikusqa wasinpi. Amén. Orakurqani, papay, guarday wawaykunata. Taymi ñuqanchik wawqi pani hatun bendición kananchik. Imapipas allinta ruwananchik. En lo poco asallapim fiel karqanki, achkapim ñuqa churasqayki nin taytanchik. Pero asallap mana atinkichu, imaynam taytanchik churasunki achkaman. Imayna taytanchik churasunki. Aleluya. Gloria a Jesús. Kaypi demuestra taytanchikta wawqi pani nisqaypi hina. Esforzakuy taytanchik sirvikuyta. Esforzakuy taytanchik yupaychayta. Tukuy sunquykiwan yupaychay. Tukuy sunquykiwan alabay. Esforzakuy. Hay que dar lo mejor a Dios, hermano. Wakinninku ya taqllakushka. Takichkanku. Piman ya takichkan. Piman takichkanku pani. Ñuqanaqpas taytanchik takikuyta munani. Tukuy sunquywan. Taytay kayqa viday. Chaskiy alabanzayta. Manam dignochu kani. Santo. Hermano, ima sumaq taytanchik alabay. Chayqa sapa punchawmi kanan vidaykipi. Gloria a Dios, aleluya. Ninchaqay palabrampi imapas allin ruwan, amén, ruwananchikpaq. Chayllam ñuqanchikpas mana allin kaqkunamanta sapaqchakunanchik. Sapaqchakuy panay wawqiypan. A veces wakinninkum pukllachkanraq huchawan. Kuyachkanraq kay mundota. Domingonkunapi purichkanraq maykunapiya purichkan. Hakuchik paseakuq. Hakuchik purikuq. Imaynam culto hora, domingo punchaw, día del Señor, qam paseakuq purikunku wawqipani. Imaynam chayna kasunchik. Manam chayqa allinchu. Manam ñuqanchik tiempo paseakuypichu kachkanchik. Manam vacación ñuqanchikpaq kanchu. Hanaq pachapiñam vacacionninchik kachkan. Chaymi ama faltakunchu. Uno requisito, hermano, no te faltas al culto. Ama faltakuychu. Ama faltakuychu. Ama faltakuychu ayunoman. Ama faltakuychu vigiliaman. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Qawaykusunchik. Gloria a Jesucristo. Huk pasajetawan. Verso 20, 22, chaurallampi. Joven kaypa, joven kaypa, munapayayninkunamanta ayqikuspa allin kaqkunata maskay. Jovenkunata nichkan, joven kaypa munapayaykuyninkunamanta ayqikuspa allin kaqkunata maskay. Ayqikunanchikmi. Jovenkuna, cuidakunaykichikmi. Gloria a Dios. Nichkan castellanopi, huye de la fornicación, de los pasiones desordenados. Escapa. Amén, gloria a Dios. Chaymi nin, amén, ayqikuychik. Qawarinki qam, gloria a Dios, mana allinta, ayqikuy chaymanta. Ama chayman asuykuychu. Porque contaminakurunkim. Porque enemigo me engañarusunkiman. David karqa wasip huk punchaw chayaramun. Amén. Joab guerraman. Llapa soldadokunata. A ver, haykam llaqta. Haykam soldadokuna. Haykam jinetekuna, caballokuna. Haykam chay lanzakuna, allin naqkuna, espada hapiqkuna. Ya, corrichik guerraman. Ñuqa wasipi qipakusaq. Ñuqa wasipi puñukusaq. Ñuqa wasipi roncakusaq. Para su mal, hermano. Chaypi hamurun derrota David wawqipanikuna. Hayka yupaychanchik wawqipanikuna, aleluya, Dios taytanchikta. Wakinninkum celularpi kachkan watasqaña. Chay mana temploman hamunku hinaspa mana allinta qawachkan wasinkupi. Chaymi ñuqanchik lugarta mana saqraman qunanchikchu aschallatapas. Wasipichu mana tiempoyki tiempoyki kachkan orakunaykim. Tukuy puncha orakuy, tukuy puncha orakuy. Orakuy, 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 orakuy. Gloria a Dios, aleluya. Preparakuy, preparakuy, aleluya. Gloria a Dios. Entonces, mana allinmantam ñuqanchik ayqikunanchik. Gloria a Jesucristo, aleluya. Nin chayta palabran Tay Diospa qillqan wawqi pani. Ayqikuspa allin kaqkunata maskay. Allin kaqqa Diospa wasinpi tarikuy. Allin kaqqa Diosman asuykuy, consagrakuy, Dioswan comunionpi kay. Haykam comunionpi taytanchikwan kachkanchik. Tayta Dioswanmi parlalanchik cada momento, wawqi pani. Amam desconectakunaykichu. Amén. Wasipi imata ruwastinpas taytanchikwan parlakustin. Alabakustin, yupaychastin taytanchikta. Llamkastinpas adorastin, yupaychastin. Aleluya. Gloria a Jesucristo. Mana chaypaq mana. Gloria a Jesús. Gracias kachun taytanchik wawqi panikuna. Chay capítulo 1, verso 6, nintaq chaypi, chay qhipallanpi Timoteopi, nin, chayraykum nimuyki, makiyta hawaykiman churaykuspay, Diosta mañakuptiy, Gloria a Jesús, rawrachkaq ninata hina ati chaskinaykipaq. Amén, wawqi panikuna. Castellanopi nin Timoteo, aviva el fuego del Espíritu, hermano, hermana. Ñuqanchikmi wawqi pani, chay rawrachkaq ninam ratarinan vidanchikpi. Amén, wawqi panikuna. Chay sansa nina, nina rawrachkaq hinam kanan vidaykipi wawqi panikuna. Allin takyanaykipaq, allin sayanaykipaq, allin ruwanaykipaq. Gloria a Dios. Haykam chay nina, nina hina rawrachkaq sunqunpi. Seguro, wawqi pani, o miswillachu miswichkan. Wakin miswilla miswichkan. Amén. Chaynapi mana nunca hawanchu victoriata. Gloria a Dios. ¿Cómo estás, hermano? En victoria, dice. Gloria a Dios. ¿Seguro? Si miswilla miswichkanki. Gloria a Dios. Ya no kunki ham hinaspayka miswilla miswichi. Ya no kusqayki chayarunqachu. Chawayarunqam riki. Valinchu, kuchipaqchik chay kanqa. Pero taytanchik munan nina hinam rawranan vidanchikpi. Chay Timoteota nichkan, Timoteo, nina hinam rawranan sunquykipi, vidaykipi, Diospa atiynin, hayka yupaychan taytanchik wawqi panikuna. Aviva el fuego. Gloria a Dios. Masta, hermano, metikuy masta. Masta. Gloria a Dios. Pastor Raúl yachachiwanku. Tawa vistam semanapi ayunakunki. Tawa vistam ayunakunki. Ese es recomendable. Requisito eso es. Ñuqa ayunakuni a veces sapa punchaw nispa, a veces pichqata, a veces suqtata, a veces qanchista. Pocas veces tawata ayunakuni tawapi nispa yachachiwanku siempre reunionpi. Imapaq? Allin servikunaykipaq. Manchakuyniyuq kanaykipaq. Yuyayniyuq kanaykipaq. Hayka munanchik tayta wawqi-panikuna? Ayunum kanan. Miércolespi no sé kaypi ayuno kanchu. 28 juliopiq kanmi. Gloria a Dios. Corri chayman. Ñuqapas rikuqmi kani puntata wawqi 28 julioman. Chayman rikuq kani siempre, siempre, siempre. Yanqa yanqa a tarikuq kani, ya dije, mañana ayuno, urgente. Urgente. Wakinkum yanqana kachkan, mano kayna. Cruzado makinpi sakuchkan. Perezoso hina puñukuchkan. Llakikunchu imamantapas. Imaynam chayna taytanchik qusunki visiota. Imaynam chaskinki Diospa hermano qususqaykita. Imaynam entiendinki, manam entiendinkichu. Porque manam qawakuyta atinkichu, kaychallatam, sinqallaykitam qawakuchkanki. Porque manam akchirinkichu pani wawqi. Pero masta metikuy wawqi, masta metikuy, masta metikuy. Ñawkim kicharikuyta qallaykurun. Yuyayniykipim kay ñaw umanchikpim, amén, fukuchakuna hina prendikaramun. Pam, pam. Y dices, gloria a Dios. Uy, kaytaqa mana entiendirqanichu. Uy, kayqa ruwayman karqa y manaqa cuentata qukurqanichu. Maypita entiendiruni, masta orakuspay, masta ayunaspay, masta maskaspay. Gloria a Dios. Huk requisito, hatari 4 de la mañana, 3 de la mañana, hatari sapa punchaw. Amén, wawqi panikuna. Porque taytanchik nin, si me buscare de madrugada. Madrugada ima horataq? 5 de la mañana. Tutaraq ya. Las 6 manaña madruganañachu. Achikayñam riki. Madrugada maskananchik. Hataray 2 de la mañana. Ñuqamanpas hamuwanqa a veces 1 de la mañana puñuykuchkan huk hora puñuykanchu. Yachaniña, papanchik munan orakunayta. Ya, derechito ya. Altar chay kachkan wak orakunay wasipi. Listoña kachkan orakuykunaypaq. Chayman ya está, hermano. Ya. Qué lindo, qué lindo, qué lindo. Huk hora, iskay hora, kimsa hora. Ta hora, achkaramuna, wallpaqaramuna. Qamqa puñukuchkanki. Astawan preocupado kachkanki. Qullqimanta. Imaynaraq rin llamk'ayni? Imaynaraq kasaq? Ama preocupakuychu. Taytanchik maskayta preocupakuy. Diospa preocupakuy. Taytanchik hatikuyta llakikuy. Taytay, imayna munanki servikunayta? Imayna munanki hatikunayta? Hayka tapukurqan chayta? Tapukuy. Tapukuy, pani, allinchu kayna hatikuchkani? Tapukuy. Aprobawchu kachkani, papay? Tapukuy. Ñuqapas tapukunim. Tapukunim sapa punchawmi. Papaykunan punchaw willanichu imanpas. Predicasaq ya. Kay megafonoywan pasa orqoman, orqo predicaniku chaypi hermanokunawan siempre. Aleluya, hermano. Chaypi, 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 gloria a Dios. Kunanqa sapa lunes qallaykurusaq campañata. Orakurqani tukuy sunqu, pero kunan ya está, hermano, ya. Amén. Taytanchikmi punkuta kichachkan. Gloria a Dios, aleluya. Almakuna hamuyta mana munanchu, ya wasin punkunman apasaq templota riki. Pa, chaypi. Gloria a Dios. Culto, hermano, ahí. Uyarichunpas amapas, pero taytanchikmi wawqi testimonio qunqa. Kaypi hayka predicana kachka wawqi panikuna, aleluya. Haykata kunan aire libre llusqira. Iman pasunkichik caballerokuna, jovenkuna. Directivokuna organizacionkunaykichik wawqi pani. Chaymi kananchik, mana cargachu kananchik. Chaymi sutin, amén. Risaqmi, dispuesto. Noticiawan sierva chayaramuniku. Maytarankiku, aire libremanmi. Santo Dios. Sierva virakunam altopi tiyakaramun. Gloria a Dios. Sierva kachkan makpi anexo kichanapaq listoña. Ham hamuchkan sapa chakipi arroba llasaqniyuq hamuchkan yanqallaña. Ima mayma may mayta risun chayna. Mayta rinki chayna. Mana wawqi pani. Diosqa munan corrillanam kananchik dispuesto wawqi pani. Imataq mal kachkan ruwana. Imataq faltan, imataq kay faltan. Atentom kananchik wawqi panikuna. Gloria a Dios, aleluya. Haykam chayna kachkanchik, gloria a Dios. Atentom kachkana, atentom kachkana, gloria a Dios. Chayta munan ñuqapas, chayta munan munani pani. Privilegio pastor tarikuniku, huñunakuniku, sumaq. Kusisqa. Sumaq, wawqi pani, no hay palabras. Taytanchikman yupaychasun wawqi panikuna, aleluya, gloria a Dios. Kaypi kachkan taytanchik. Nichkan, amén, nina hina ratarichun sunquykipi, avivay, amén, ratarichi, ratarichi, chinkasqachu kachkan, wañusqachu kachkan, ratarichi, chay nina rawraq hina kananpaq. Pegachi. Pegachi. May pegakunki. Kay ayunuman hamuy wawqi pani. Gloria a Dios, aleluya. Taytanchik bendecikusunki. Hamurunqa kallpa manaq pachamanta kallpa, gloria a Dios santo. Dios. Maypich qillakuypas ani. Hatarichisun taytanchik. Chayta munan taytanchik wawqi panikuna. Amén. Ñawpaman risunchik tukuy sunqunchikwan. Gloria a Dios. Taytanchik sirvanchik kaypi tarikun privilegio qamkunawan wawqi panikuna. Valoraychik. Ama carga kaychikchu. Dispuesto. Amén. Consagrakuychik chayllam. Consagrakuychik. Orakuy, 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 orakuy. Liy Bibliata. Liy Bibliata. Liy Bibliata. Liy Bibliata. Siquiera chunka capítulotapas liy. Aynin qiwaykurun huk versículollata liyiyku. ¿Entiendenchu? Mikuy, mikuy, pani, mikuy. Mikuy masta, mikuy masta, masta mikuy wawqi panikuna Diospa chuya qillqanta. Aska lugarmi suyawachkanchik. May llaqta suyakamuchkan. Obrero faltakuchkan. Pitaq rinqa? Qamtaya kayman taytanchik uqarisunki pani wawqi. Chaymi preparakuy, consagrakuy. Ama niychu manam ñuqawanchu, qanwanmi. Gloria a Dios, hermanos, hermanas. Oyraykusunchik chayraykuq panikuna taytanchik kaypi kachkan. Gloria a Dios, gracias kachun taytanchikman. Amén. Gloria a Dios. Makita uqarikuy altoman sayrikuy. Aleluya. Mayna wakin hukmanrayachkan. Iskayrayachkan. Mayna wakinku qhipataña qhawaskan. Mayta rinki chayna. Maytam rinki chayna. Manaña orakunkiñachu, ayunankiñachu. Qhawaskanki mundutaña. Hamuy kay altarman. Hamuy. Taytanchikmi aparamusuranki. Sayarikuy hinaspayki hamuy. Ama lugarnikipi qhipakuychu. Ama qhipaychu. Papanchismi munan servikunaykita tukuy sunquykiwan. Gracias, Señor. Gracias, Señor, ni gracias, Padre. Taytay, qanmi riqsiwanki. kanki. Yachanki ñan purisqayta rikuwanki ima ruwasqayta yachanki ñan purisqayta yachanki ñan purisqayta. Ni taytanchikta. Tayta, qammi riqsiwanki Yachanki ima ruwasqayta Yachanki pensamientoyta Yachanki ima ruwasqayta Yachanki ima ruwasqayta maymanmi risaq qayllaykimanta Maymanta risaq qayllaykimanta Urqu puntanman qispiruptipas chaypim kachkanki qawawachkanki lamar quchaman uraykuptipas chaypim kachkanki qawawachkanki. Aleluya. Aleluya. Taytay qammi riqsiwanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Taytay haykaq viday. Mayna hatun Kay almay. kuyakuynin. Señor. Señor, aleluya. Qapari, qapari, qapari. Simikit kichari. Aleluya. Señor, ni libertad y papá ni. Aleluya. Libertad ni. Libertad y papá. Pascas, pasca y watas kaskani. Taytay kay almay. Aleluya, unqusqas kaskanki. Libertad y papá sanoyachiway. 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 Padre mío, con tu mano, churaymankit papallay. Wawaykikuna, tukuy sunqunwan, hayakuqta, sanoyachi, libertay papay, libertay, libertay, fuera. Lluqsi supay mana alli, lluqsi supay mana alli, lluqsi supay mana alli, lluqsi supay mana alli. Sal ahora. Fuera. Fuera. Libertad vení, sanoyachiway papayni. Sanoyachiway, vida y te entregayki. Vida y te entregayki. Kayqa vida y. Taytay pampachay huchayta. Hucha. Huchayta pampachaway. Huchayta pampachaway. Chaskikuyki. Allin kawsanaypaq. Almay Hamuy sunquyman niy. Yakunayasqa. Jesús. Munani qanmanta Tayta. Tukaykuway niy. Espirituymi Tukaykuway. qayakamusunki. Taytay, tukaykuway niy. Allin kawsanaypaq. Kayqa viday. Kayqa viday. Kayqa almay. Qayakamusunki. Señor, ñawpaqman risaq. Qatikusqaykim, servikusqaykim. Allin kawsanaypaq. Papay, libertay, libertay huk almata. Libertay kunan, libertay kunan, libertay kunan. Lluqsi supay mana allin. Lluqsi supay mana allin. Fuera. Lluqsi kunan. Lluqsi kunan. Fuera en el nombre de Jesús. Fuera en el nombre de Jesús. Que eras atado, demonio. Sal ahora. Sal ahora. Libértame, libértame, Padre. Libértame ahora. Libértame ahora. Nisi mikiwan, libertaway, papay. Libertaway, papay, paskaway, paskaway, paskaway. Paskaway ni, paskaway ni. Paskaway. Allin kawsanaypaq. Nombre Jesús. Fuera en el nombre. Libértalo ahora. Uqariway ni vidayta, uqari vidayta, uqari vidayta. Oh, Santo, uqari vidayta ni, uqari vidayta. Huntaway atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan. Oh, Santo, liberta y Padre. Junta atiynikiwan. Libértalo, Padre, ahora. Junta y vidayta ni, junta atiynikiwan, junta atiynikiwan. Huntaway papay ni. En el nombre de Jesús. Gloria a Dios, gloria a Dios. Yanapaway allin kawsanaypaq. Almaymi yakunayasqa. Munani qanmanta Taytay. Espirituymi qayakamusunki. Aleluya. Yanapaway allin kawsanaypaq. Gracias, ni Tayta Diosta. Gracias, gracias, Diosllay, papallay, gracias. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytay, gracias, presenciaykimanta. Aleluya, aleluya. Saminchay llaqtaykita, uqariy llaqtaykita, papallay. Aleluya. Huchanmanta wanakuqkunata, huchanta riqsikuqkunata, papallay uqariy. Aleluya, qampa gloriaykipaq, taytallay. Qampa gloriaykipaq. Amén y amén. Gloria kachun Diosninchikman, amén. Gloria kachun Diosninchikman. Gracias ni Tayta Diosninchikta. Gloria a Jesucristo, aleluya. Gloria a Jesús. Aleluya, Tayta Dios saminchachun. Gloria a Jesús. Aleluya. Haykam kusikunkichik ñañaykuna turaykuna. Kay sumaq qillqawan. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Ima sumaq servicio, primer servicio misionero. Amén. Musu jovenkuna sumaqta organizakunku. Tayta Diosta servichkanku paykuna. Chaynan caballerokuna organizakunqaku, damakunapas organizakunqaku. Aleluya, Tayta Dios yupaychananchikpaq. Amén. Aleluya, hinalla kan napaykuykuna, saludukuna, kusikunchik, gracias. Ñañallay Yesenia Cayawa, Francisco Pillaca, Isabel Barbosa, Ninfa Mamani, Tayta Dios saminchasunki, Ninfa, Rocío Lima, Egel, aleluya, Guaranja, José Pinto, Martín de la Cruz, Flor, amén. Haykan kusikunchik, napaykuwanchik, ñañanchikkuna, turinchikkuna, amén. Gloria a Jesús, Tayta Dios saminchachun paykunatapas, runa simi rimaqkuna, ñañaykuna, gloria a Dios. Aleluya, uyarikuchkanku. Imayna kay obra kananta, maymanta mamun victoria, mañakuymanta ñañaykuna. Mañakusun Tayta Diosta tuta tutamanta. Chaypim hamunqa Chuya Espíritu. Chaypim Tayta Dios rimapayawasun, aleluya. Chaypim Tayta Dios, aleluya, hayasunki obranmanpas. Ima mana qam yachasqaykita yachachisunki, Tayta Dios. Chaymi nin qillqanpipas mana yachasqaykitam yachachisqayki. Hayakamuway. Aleluya. Haykam kusirukunchik? Gloria a Jesús, despedikunchik ñañaykuna, turaykuna. Kay gloria al Señor. Aleluya, kay ñuqanchikpa hawaqninchik redes sociales ukumantakama llapachallaykitam napaykuykichik. Gloria al Señor. Kunan hinaspam kanqa sumaq. Gloria al Señor kay domingonpipas. Amén. Gloria a Jesús. Kasun llapachallanchik. Tayta Diospaq qillqanta uyarikusunchik hinaspa wiñananchikpaq. Aleluya. Santo Espíritu vidanchikman hamunanpaq. Amén. Haykam ninkichik. Amén. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Gloria. Amén. Kurtasunña kay.